guys, kita unboxing mainan Tomica. Ada 2 Tomicanya. Ini guys. Sekarang Lamborghini dulu. Lihat dulu. Ini tuh. Kita buka. Satu dulu. Lamborghini apa itu? Ini nih. Namanya apa Lamborghini apa? Lamborghini apa? Atau Ini apa? Lamborghini Centenario. Centenario. Oke. Kita buka. Oke. Harganya berapa? 5.000. Oh, bukan 5.000. 4.000. 60.000. 60.000 Belinya di mana? di Alfa. Oh. Mas Kak senang nggak? Senang. Tuh. Aduh. Eh. Ih. Ayo harus bisa. Susah. Bisa. Ini guys. Oh iya, coba lihat mobilnya. Oh, liatin depannya. Wah, keren sekali ya. Belakangnya. Tuh. Wih, keren. Bawahnya coba lihat, Papa lihat. Biar kelihatan itunya. Tunggu Dian. Oh iya, oke. Keren ya. Kita buka yang ini, Mercedes. Mercedes, coba lihat dulu ke sini Mercedesnya. Ya. Apa itu? Coba Mercedes apa ini? AMG, GT, Mercedes, AMG, Mercedes-Benz, AMG, GTR. Coba lihat lagi sini. Nih itu. Coba di zoom dulu ya. Oh iya, AMG GTR. Oke. Sekarang di unbox. Sing. Jatuh. Harganya berapa itu? Apa? 60.000. Oh, iya. Belinya di mana? Di Alfa juga. Apa juga? Ada belinya 2. Belinya 2. Emang kalau Tomica itu dari mana sih? Dari Jepang. Oh, dari Jepang. Itunya Apanya? bikinnya Dari Jepang. Emang Aska tahu itu dari Jepang? Dari mana tulisannya ya? Nih. Mana tulisannya? Tuh. Coba lihat. Tomica. Oh iya. Nah. Wah. Coba lihat mobilannya. Bisa buka. Bisa buka pintunya. Wow, keren banget. Lihat. Coba lihat ke sini. Di zoom lagi mobilannya. Wow. Ini apa? Mercedes, AMG, Bukan Mercedes-Benz, AMG, GTR. Coba lihat dulu ke sini mobilnya. Depannya, tampak depannya mana? Nih. Oh iya. Tampak sampingnya? Mana? Oh Ini. iya. Belakangnya? Belakangnya Tuh. Oh iya. Bawahnya? Bawahnya. Mana coba? Lihat dulu dong. Ini. Oh ya udah. Oke deh kalau gitu. Ya udah ya. Dadah. Jangan lupa Di subscribe terus sama di
loncengnya, Terus komen, di like and and share. oke, bye bye. Bye bye.